up Junta, building better Africa. Background ndathaima ndekha ngini zonse mene zikuyendera koma guys chilungamo ndenachi yoti tigawane pano apandale ayamba kuyendayenda ndipo pano pasachita kufika pajapo poti loko shadow ukhoza kumutenga kupita kakuthandiza kukolola chimanga bola ngarunga muzo kuti andikuvotera ndivoti yangandi ndidzakuvotera pano pasafika poti akhoza kupita nawe limodzi kumunda ndikakuthandiza kukolola chimozimozi niyo kumaonanso kuti ya nkuluyi amagwira ntchito chonchi. So panopo ndikuona lero lino bwana atupere muluzi ali ndithu mulimbiro ali zungulizunguli mmenemu nthawi ija yomadya matemba awisi osapika ija ndendino nthawi ija yomati andale amafika posowera nanu bawo munsikamo ndendino lero taona kusewerapo ndithu mmene mulimbiro taona lero lino ndithu atupere aja amene oti ankangoridusa aja penazolo kokuwesa kankono kokhawo payasa ngoti basa pita pano ndeyamba kumadusa munsika walimbi nkuyima madya matemba ndithu osaphika agula ziromato zambirimbiri anthu onena kuti romato awo ankagula ku sana anthu oti tomato awo akhala akugula ku ekaya pano ayamba kugula mulimbi nde mokupemphani makamaka ino achinyamata anzanga musatengeke nawo andale asakugwiritseni ntchito foka kugwirisani ntchito akangowina adzakutayani pena paliponse lebe nanunso ntchito ndipo sakukudziwani akangowina iwo azakhala kupanga zawo sazakukumbukirani. So achinyamata musagwiritsidwe ntchito ishine imene ndabwera nayo pano kwa siku la lero ndiyokhuzana ndi simplex chichola ena ndithu akunka namalankhulu anafalitsa ndithu kuti ayi chichola aja panopo afuna zisiye ndale afuna zitaye. Guys tiye ndiziyauza chifika zinthu zimene zili pa ground zilankhula ndithu kwa anthu zimene zili pa ground zenizeni. Yes, propaganda it's a part of politics koma tisachito kugwiritsa ntchito bodza lalikulu ngati limene lili pongofuna kuyipisa mbiri ya wina wake kapena ena ake. Okay, issue yayikulu ndiyoti chicholayo panopo malinga ndi mabizinesi yake alikalikiliki kuzikonzesera ndi cholinga choti akwanitse kugulisa mbewu zake moyenerera komanso akhale akugula. So kunja kwa kufuna adapite ndi plani yoti akasake makampani oti akhoza kumagulisa nawo katundu osiyanasiyana osati utifuna asiye ndale kapena funa chokwe msipi no. Umbono umenewo pakali pano tilibe umbono mwende nawo ndomwe orankhulawo. So pali zinaso zimene zikuthamanga kwambiri pa ground and kwa madays awawa kwachitika zinthu ndithu zingapo za skulu. Chinthu china nchoti kuneno MP amene ali kuneno kuli MP unake wa chipani cha DPP. So ma primary elections mayenera kuchitika mwadongosolo sizinatheke reason why ku region akunena kuti kumalo kumene kuli kale MP oti anawina mudzina la DPP amene asavutikenso kupita kuma primary elections komano apitirize. Ndangopereka sample ya ku nenoyo koma point yayikulu ndi ya side ya kwathu kuno ku Nsanje Lalanje pali anthu okwana atatu omwe ndikuwaona ndithu kuti ali pa ground akukhala kuti akukokana kupushana kunoko tili ndi Nthanda Nkhumbanyiwa komanso tili ndi Gladys Ganda pamwapapa apo tiliso ndi ndala wina amene timamuti Joseph Mwandija. So Mwandijayo alibe udindo lonse kuchipani koma chabe yeyo ndi munthu mmodzi amene ku Nsanje Lalanje timamudalira kuti amatha kubwera ndi kusationesa kuti abale anga munthu uyu ndi mwana wanu mvotereni.
okay. Mwandijayo ndi munthu mmodzi woti ndikhoza kumuyika mu gulu la Malemu Gwanda Chakwamba. Malemu Gwanda Chakwamba akhala kubwera ndi achinyamata anthu osiyanasiyana kumati mwamuna uyu musantaye ntoleni, mwamuna uyu musansiye yekha ntoleni. So Mwandijaso akupanga zinthu ngati zimenezozo kuti Agwanda Chakwamba sitinawonso limodzi. So izizi ndikuzikamba kuti panopa zikukhala ngati kuti akukulirana mitima. Nthanda ndi Mwandija ndi timu imodzi, pamene Ganda ali yekha, koma onsewa akulimbirana ku chipani chimodzi cha DPP. So point yanga ndinena kuti ku chipaniwo ku DPP longosokani, konzani zinthu kuno kunja kuno tizilandira mauthenga abwino. Kuchipindako inu zikambiranani zinthu zomwe zili zolongosoka, zinthu zoti zikamabwera pa ground ifeyo kunoko nkuzilandira tizidzionena kuti zinthu kulandirazi zikuchokadi ku chipinda kwa chipani cholemekezeka cha DPP. Musalole kuti kubwere mapokoso oonesa kuti mukulimbirana nokhanokha. Ayi, inuyo ngati chipani chimodzi mukuyenera kumatolerana kumvana. Ife kunoko ngati anthu okuvoterani, okulandirani, ogwira nanu ntchito pa ground uthamanga nanu, tufuna kuti tidziona mtendere kapena kuti mgwirizano, chimvano chikuyambira m'nyumba. So mvanani chimodzi kuti ana anu kunja kuno asamalumanelumane. Yes, takhala tikumva ndithu nkhani zosiyanasiyana poti andizokumva. Anthu ambiri akulankhula ndithu zinthu zosiyanasiyana, ena amati ayi nthanda sakudziwika ku region ngakhale akuthamangathamanga. Okay, koma inuyo ngati chipani a DPP bwerani pa ground tiuzeni nakuti tigwire ntchito ndi uti, oyenera kumuwerengera ndi uti kuno kusanjira lanje apo. Ayi tiuzeni date ya ma primary elections. Inuyo mutapanga maere anu kumene koko, ngati mukudziwa kuti yayi mukufunapo munthu mmodzi kuti athamange pa ground, ena wasimukuwafuna, auzeni kuchipinda kwanu komweko before abwere pa ground azikokana mashati malankhulana zimawu ngati ziphaliwali choncho zonyozana. Zimene zisanachitike adzudzuleni ana anu, ife tigwire nawo ntchito kuno kunsanje lalanje. Sitikufuna izi zoti zolankhula ngati kuti basi winaye akuzika pamwamba kuti amalankhula ndithu ziphaliwali zofuna kumpyesa mtima zake. Winaye basi azizimva kuti ine ndili ndalama ndimenya kampeni ndi ndalama. No, zimene sitikufuna. Zimene zokuno kunsanje lalanje zisachitike. Ine ndi mmodzi mwa atolankhani kuno kunsanje lalanje, ndipo ndikulankhulira constituency yonse. Zomwe ndikulankhula mu dzina la nsanje lalanje, not only me. Komanso foti ndine wa kuno ndikulankhulanso ngati mmodzi wa mdera lino la nsanje lalanje. Fukananenso ndokhudzidwa ndikamaona kuti anthu oti ndi abale athu onsewo tikuwadziwa, kumene anabadwira, kumene anachokera kokana. Izi zisapitirire. Ishu yomaliza abale anga, dzulo kunali chimwemwe chachikulu kwambiri kumpoto pamene Vitumbiko Mumba amapereka ndithu ma ambulance awiri amene apereka. Guys, mkulu uyu Vitumbiko Mumba ayi ulemu wake kumene aliko, ulemu wake ngati video yanga ionere achimve ndithu mtima kuti ulemu wake. Koma chodabwisa ulibe ndithu mkulu mmodzi mwina nduna yekha kapena wina wake basi woti ali ndi udindo waukulu ku chipani cha MCP yemwe wakapezeka nawo ku Mzimba, malo amene amakhazikisa mwambo opereka maminibasi awiri a Vitumbiko Mumba. Sindidziwa kuti chikuchitika ndi chani umenewo, koma ineyo ndiyembekezera kuonapo munthu wina wake ngati guest oti wachokera ku chipani pamwambo waukulu ngati umenewo. Nanunso MCP konzani chipani chanu, konzani. Ife tikufuna kuno kunja kuno zikamatifika zitifikira nkhani zoti yayi tikwanise kusinkhasinkha kuti apa munthu nduti, galu nduti, etu tokwe nduti, kakakha nduti, agulu kunyinda ndi ati, zonsezo tuzionere one time. So
pangani machawi, gwirani ntchito bwinobwino, cheza ndi ana anu, alangizeni zomanyozana a inu a DPP. Sitikufuna kuti nokha muzimenyana, tifuna tizilandira uthenga wabwino. Alangizeni asikana awiri wa maiganda komanso nthanda nkhumbanyiwa. Yes, osewa tikuwadziwa kwawo ndi kuti koma zilomwa zindi amalawi ndiololedwa kuyimirira kwina kulikonse. Fa osewa siyakusanjira lanje. Siyakusanjira lanje osewa. Siyasena osewa. Koma zilomwazi ndi amalawi. Ndi ufulu wawo kuyimirira UMP dera lina lilonse, district iliyonse, azilomwazi ali nawo ufulu. Komanso ali nacho chiphaso chosonyeza kuti iwo ndi amalawi. Walero ndisirepo mpaka koma tibweranso kupasani nkhani zambiri zimene zikutamanga pa ground kani pomwepo tikuonani. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.